Abamenyi be constituency ya Kitutu Masaba ni golit koliare robomerana ACBC ya National Government Constituency Development Fund NGCDF elio sangereria ebirengererio igoro yekeganchekyo elio gechiko ikigwa ase ebunge musakito Fatgad Gisemba niga sansemeyo na kwariganira roboti oroiga. Abamenyi b'ebunge ya Kitutu Masaba nigo rero basangirikana ase amagacho ye obisi ya NGCDF elio korwa ebirengero byabo igoro yekiganja ekyo kiria kya ngav nabo igo okugania kubekwa ekiganja kekubarenda abaseneta ase wikirania emeremo yabo yo kumereka obokoreri we county Tuanachelewa kama matoyo ya sisi. Asije ndio tunasubiri kuingia hapa. Nchi basa na chike. Okwana chike. Kurengana n'abamenyi abayiga kobwamo ebagokeire emeremo eyo egoikiraniwa korwase ebiganja ebiga nagoteba nigo byakonyire kisemi cyabana ase kiskoro aboigo ogotingiwa koborende ase kinsemo ao Samareta wamurumane bicheka kurwa kakiba woni naije egende go jasa wanaiji igene buyanga kibeza kikorukana kya CDF kwa kusema ukweli wajiko kwa higa asilia kwa rekana ekiagara matukaya kere ngo aseita totero ko CDF ya Kitutu Masaba kude yota agende onyore ngama gendrona o adule CDF asita yora agende onyore ore jojo chino Ndio ndio kwa nini tukusiria sana kamba sana na maiko yani batale kwa kwenda school lakini ya support no nyore kiriye na bako ina na kwa nyore kiriye kwa correct kia komendere iko no mwana correct osomo ensemo yende nigo baganirie ababunge kubwamo kwetia ebiganja ebiga bibekwe ase katiba nabo igo kurwanirira ebirengo byekibesa ekyo komentwa eryo kogenderera bokonya baria bokonyora wainse Chibese abara ibe county ababa council of governors bataende botema kurwanya chibese kya CDF mbuja bakora ndabakarende sehiye so that chirimo CDF member ya 2.5 tuchiage buchari chiende 5 dande munje mona da amendment yetu yirende ndengo chigo because yene besa bana chibaga osu yawe ngende okora chingaki echecho ebatebire ekiganja ekyo geise kurusigwa aroro nigo emechando emenge erabwatiranie owikiraniwa kwa moroberio bwa masomo OCBE ose competence based education ase secondary na hiyo inahitaji mambo mapya tunahitaji new workshops hizo workshops tutatenga namna gani tunahitaji maktaba libraries tunahitaji laboratories because science kuna STEM science inahitaji those laboratories asiko what we have in secondary schools imesaidiwa sana na mambo ya CDF kitolewa hata implementing hiyo new system ya CBC itakuwa changamoto omabunge bwebunge eyiga omoskekira ifgisairo ensemo yaye igakwanira esegi ekiganja ekeiga kiarwaniwe kuna vita mingi sana ambayo CDF inapigwa. CDF ensures that irrespective of where your member of parliament falls, basic infrastructure for schools and security are covered. Hinko reporter Gatembe kurwase kinyore keiga kyatombe ekyo kegotoka imeye ward ya Manga ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira Fatgad Gisemba.